Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗпе Сергей Дмитриевпа тата протезпа ортопеди предприяти директорӗпе Юрий Ефиркинпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре 87 000 сусӑр. 2015-мӗш ҫулта вӗсем валли республика хыснинчен сипленме 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене республикӑри протезпа ортопеди предприятийӗ тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Вӑл 15-мӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Хальхи йышши технологисемпе усӑ курса тӗрлӗ продукци кӑларма май пур унта. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗ йышши протезсемпе реабилитаци ирттермелли ятарлӑ хатӗрсем кӑларма пуҫласшӑн. Чӑваш Енре ӗҫлес кӑмӑллӑ сусӑрсене яланах пулӑшма хатӗр. Вӗсем валли предприятисем ятарлӑ техника, сӗтел-пукан туянаҫҫӗ. Пӗр ӗҫ вырӑнне тивӗҫтерме 60 пин тенкӗрен кая мар кирлӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.